done so much for me. I cannot tell it all. Say, Bonjour, chers frères et sœurs en Christ. Ŋdi ne nɔvi veviwo le Kristo me. Nous voudrions vraiment partir de la parole de Dieu pour vous expliquer ce que c'est que la Pâque, le lien qu'il y a entre la Pâque juive et la Pâque chrétienne. Míedzi be mía ato Mawu ƒe nya alo kpukpuiawo, míasɔ kpukpuiawo eye míaɖe nu yi ne nye Easter eye katsatsa yi ne le Yudatɔ ƒe Easter kpakple Kristotɔ ƒe Easter dome. Et pour nous aider donc à bien louer le Seigneur, à bien célébrer le Seigneur pendant ce jour de Pâques. Eye ne wòana mi mɔnukpɔkpɔ bena ne mía akafu Mawu alo ne míasubɔ Mawu nyuie ɖe le Easter ƒe ŋkeke ya dzi. Nous allons trouver le passage de ce matin dans l'Évangile selon Matthieu au chapitre 26. Míakpɔ nuxlexlẽ le Mateo ƒe agbalẽ ta 24. Du verset 17 au verset 19 Tso kpukpui 70 sɔ yi ɖe kpukpui 81. Et du verset 26 au verset 29. Eye kpukpui 46 sɔ yi ɖe kpukpui 49. Nous avons titré le message de ce matin: De la Pâque juive à la Pâque chrétienne, quelles leçons retenir? Míaƒe tanyae nye tso Yudatɔwo ƒe Easter ɖuɖu va ke ɖe Kristotɔwo ƒe Easter ɖuɖua, nusɔsrɔ̃ kawoe míate ŋu aɖe ɖe go le wo me? Je vous invite à prendre votre Bible, même si vous êtes à la maison, et l'ouvrir à l'Évangile selon Matthieu au chapitre 26, du verset 17 au verset 19 d'abord. Eye ne miele mia nɔƒewo hã, míekpe mi be miakɔ miaƒe Bibliawo eye miaxlẽ kpakple mi le Mateo ƒe agbalẽ ta 26 kpukpui 70 sɔ ɖe kpukpui 81. Nous lisons. Míase nuxlexlẽ. Le premier jour des pains sans levain, les disciples vinrent dire à Jésus: Où veux-tu que nous te préparions le repas de la Pâque? Il répondit: Allez à la ville chez un tel et dites-lui: Le maître dit: Mon temps est proche. C'est chez toi que je célébrerai la Pâque avec mes disciples. Les disciples firent ce que Jésus leur avait ordonné et ils préparèrent la Pâque. Eʋegbea gblɔ zi ɖeka be eye le abolo maʋamaʋã ƒe ŋkeke gbãtɔ dzi la, nusrɔ̃lawo va Yesu gbɔ gblɔ bena, afi ka dim nèle bena míadzra ɖo na wò ne nàɖu ŋutitoto levi la ƒe la le mahã? Egblɔ bena, miyi ɖe dua me ɖe ame ma gbɔ eye migblɔ nɛ bena, nufiala la gblɔ bena, nye azã la le ɖoɖom, gbɔwò maɖu ŋutitoto levi la le kple nye nusrɔ̃lawo. Eye nusrɔ̃lawo wɔ abe ale si Yesu ɖo na wo la ene eye wodzra ŋutitotovi la ɖo. Verset 26 au verset 29. Pendant qu'ils mangeaient, Jésus prit du pain et après avoir dit la bénédiction, il le rompit et le donna aux disciples en disant: Prenez, mangez, ceci est mon corps. Il prit ensuite une coupe et après avoir rendu grâce, il la leur donna en disant: Buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'alliance qui est répandu pour beaucoup pour le pardon des péchés. Je vous le dis, je ne boirai plus désormais de ce fruit de la vigne jusqu'au jour où j'en boirai de nouveau avec vous dans le royaume de mon Père. Amen. Amen. Kpukpui 46 ɖe 48 gblɔ bena, eye esi wole nu ɖum la, Yesu tsɔ abolo ɖe asi eye esi wògblɔ akpedanya la, eŋe me hetsɔe na nusrɔ̃lawo gblɔ bena, mixɔe ɖu, esia nye nye ŋutilã. Eye wòtsɔ kplu ɖe asi, eye esi wòda akpe le eta la, etsɔe na wo gblɔ bena, Mi katã minoe le enu, elabena esia nye nye ʋu, si nye nubabla yeye la tɔ, si wokɔ ɖe anyi le ame geɖewo ŋuti hena nuvɔ̃ keke la. Ke mele egblɔm na mi bena, tso esia dzi la, nyemegale wainkutsetse sia me tsi no ge va se ɖe ŋkeke ma dzi esi mía kple mi míanɔ yeye le Fofonye ƒe fiaɖuƒe la me o. Amen. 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 Le texte que nous avons lu ce matin nous situe au cœur du passage de la Pâque juive à la Pâque chrétienne. Nuxexlẽ le ŋdeke ya ele nyi tometi alo ele dodome na tso Yudatɔ ƒe Easter ɖuɖu ge ɖe Kristotɔ ƒe Easter ɖuɖu me. Le premier passage, les disciples ont interpellé le maître en lui disant: Où veux-tu que nous te préparions la Pâque? Il faisait allusion à la Pâque juive. Eye kpukpui tutu gbãtɔ míexlẽ, nuxexlẽ tutu gbãtɔa, ele gblɔgblɔm nusrɔ̃lawo le biabiam Yesu be afi ka ye yewoadzra Ŋutitoto Levi alo Easter ƒe ɖuɖu le. Eya enye Yudatɔ ƒe Easter ƒe Nous ɖuɖu. N'allons pas revenir sur la Pâque juive, mais il est important de nous rappeler un peu comment cette fête était organisée. Míma atrɔ va Yudatɔwo ƒe Easter ɖuɖu dzi kaka ɖeke o, vɔa míaɖo ŋku ale yi ke ye wowɔnɛ. Il est important de nous rappeler quelques éléments clés de cette fête-là en ce temps. Ele be míaɖo ŋku enu vevi ɖewo le ɖeke ƒe azã ya ƒe ɖuɖu me. Cela nous permettra d'appréhender la Pâque chrétienne. Ele akpe ɖe mía ŋuti bena ne míate ŋu se Kristotɔ ƒe Easter ɖuɖu gɔme. En Exode chapitre 12, Le Mose ƒe agbalẽ evelia ta wuievea, on nous apprend que Dieu avait montré à Moïse et Aaron les dispositions dans lesquelles cette fête-là devait être organisée. Mawu fia ale yi ke ye nɔnɔme yi ke ye me ye woanɔ eye woaɖu ɖeke ƒe Easter Aaron kpakple Mose. Je voudrais en rappeler quelques-unes. Maɖo ŋku ɖeka eve ɖewo dzi. D'abord, faire sortir le levain qui symbolisait le péché sous toutes ses formes de toutes les maisons où habitaient les Israélites. Tutugbã woaɖe isi yi ke ne le ɖe nu vɔ̃ ƒe dzesi ɖe go aɖe to ɖa le aƒe sia aƒe me. Exode chapitre 12 du verset 15 au verset 20. Mose ƒe agbalẽ evelia eta 20 kpukpui 20 sɔe ɖe 50. Chapitre 12, 15 à 20. Mose ƒe agbalẽ evelia eta 20 kpukpui 50 sɔe ɖe 20. Deuxième disposition, apprêter un agneau sans défaut dont le sang servira à marquer les maisons des Israélites. Eye enu vegoa ele be woadzra alẽvi ɖe ɖo yi ke ye fɔɖiɖi aɖeke, fɔbubu aɖeke manɔ eya amea ŋuti o, eye yeƒe ʋua woa akɔ atsitsi ɖe agbowo nu. Exode 12, versets 3 à 10. Mose ƒe agbalẽ evelia eta 20 kpukpui 9 sɔe ɖe 10. Manger à la hâte, les sandales aux pieds et le bâton de voyage à la main. Woaɖui le dzitsitsi me eyi ke ye afɔkpa anɔ afɔ na wo eye atizɔti anɔ woƒe alɔwo me. Ce n'est pas pour rien, c'est des indications, c'est quelque chose d'important que le Seigneur voulait leur dire. L'imminence du départ et après avoir mangé la Pâque, il n'y a pas question encore de s'asseoir là-bas, il faudra sortir et aller vers la terre promise. Menye dzodzro ye wona dzradzraɖo ya bena ne woanɔ me ne woaɖui o. Ne woɖu Easter ƒe azã le nɔnɔme ma mea, mɔkpɔkpɔ megali be woagba nɔ anyi o. Ele be woadzo zi ɖeka eye woage ɖe woƒe nugbedonyigba dzi. Exode 12, versets 11 à 13. Mose ƒe agbalẽ evelia koko kpukpui wui ta 11 kpukpui 11 sɔe ɖe 50. Maintenant, quels étaient les résultats après la célébration? Ce que nous avons dit là, c'est les dispositions dans lesquelles devait se trouver, devait rester le peuple en vue de la célébration. Et maintenant qu'ils ont célébré, ils ont fait la célébration, quels en étaient les résultats? Míagblɔ bena nɔnɔme ma me ye Mawu na gbe be woanɔ hafi aɖu Easter eye wonɔ nɔnɔme ma me eye woɖui vɔa ɖe eme tso nu kawoe xɔ anyi nɔ. D'abord, ceux qui ont cru et ont marqué leur maison du sang de l'agneau étaient préservés du jugement qui s'était abattu sur l'Égypte. Ame yiwo xɔe dzi se eye wotsɔ alẽvia ƒe ʋua kɔ sisi ɖe woƒe agbowo nua, ʋɔnudrodro yi ke ava Egipte nyigba dzia eto wo ta va yi. Versets 3 à 10. Kpukpui 3 sɔe ɖe 10 ma. C'est de là qu'est sorti le nom Pâques. Eye teƒe ma ye woɖe ŋkɔ le be Easter. Passé par-dessus. Eye eto wo ta va yi. Littéralement, la mort est passée par-dessus leur tête. Eye ne woaɖe gɔme koa míegblɔ bena eku to wo ta va yi. La mort a frappé dans le pays, mais est passée par-dessus leur tête. Eku kple nu le dua me vɔ wo ya eto ta na wo va yi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il en est ainsi de celui qui a reçu Jésus comme son Seigneur et Sauveur. Nenema wònɔna na ame yi ne xɔ Yesu abe eƒe aƒetɔ kpakple eƒe ɖela ene. La mort, la deuxième mort arrivera, mais celui-là qui a reçu Jésus, cette mort passera par-dessus lui. Eku vegoa akpɔ me vava vɔ ame yi ne xɔ Yesu Kristo dzi sia eku vegoa ato ta nɛ ava yi. Alléluia. Amen. Nous en parlerons plus loin. Míagava yi edzi. Deuxième élément de résultat après la célébration, Enu vegoa yi ke ne gado tso me le Easter ɖuɖu le nɔnɔme ma mea. Les liens de la servitude égyptienne qui ont duré 400 ans étaient brisés. Kluvinyenye ƒe ŋusẽ yi ne nɔ Israelviwo dzi le Egipte nyigba dzia wogbã. Vous vous rappelez de comment Pharaon avait résisté à la sortie des Israélites. Miekpɔ ale yi ke ye Farao etsitre ɖe Israelviwo ƒe dododzo ɖa le Egypte bena ne woayi ɖe woƒe Il ne dzronyigba voulait dzi. pas les laisser partir. Medi be yeaɖe asi le woa ŋuti Mais woadzo. après cette célébration, Vɔ le subɔsubɔ ma megbea, les liens étaient coupés ekawo so. Et le peuple de Dieu a entamé enfin la marche vers la terre promise, le bâton de voyage à la main. Eye mɔnukpɔkpɔ su Mawu ƒe dukɔ si bena ne wòadze mɔ ayi ɖe woƒe ŋugbedonyigba dzi eyi ke ye ati le woƒe asiwo me. C'est important de noter ces éléments parce que Dieu veut nous conduire vers quelque chose. Hein? Souvent, on nous dit le peuple périt faute de connaissance. Ele be míalé nu yawo ɖe asi vevie ɖe elabe Mawu dzi la fia mi nu ku ɖe wo ŋuti. Biblia gblɔna be nye dukɔ le tsɔtsrɔ̃ si madzemadze ta. Nous aimons bien lorsqu'on lit un passage et on commence à donner comment, des applications, des leçons et tout ça, on aime bien. Mais quand on prend du temps pour expliquer la parole, hein, beaucoup qui n'aiment pas trop, mais c'est ça qui libère. Parce que après, vous comprendrez la pensée de Dieu pour vous, vous comprendrez la pensée de Dieu pour vous aujourd'hui, et cela, c'est ça qui va vous apporter la liberté. Ne wotɔ Biblia ƒe kpukpuiwo xlẽxlẽ eye wole ɖe nufiafiawo ɖe go zi ɖeka edzɔna dzi na mí. Vɔ nenye bena woxɔ dzigbɔɖi eye wokaka Biblia me, woɖe nu yi ke ye wònyea fia eye le yi ke ye wòanɔ ɖoa, míame geɖewo míemelɔ̃nɛ vɔa ema ye kpena ɖe mía ŋuti bena gaɖeɖe nyuietɔ kekeake nasu mía si. Alléluia. Amen. Parce que la parole dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Elabe Biblia gblɔ bena mina dzesi nyateƒe la eye nyateƒe la awɔ mi Alors, ablɔɖeviwo. Prenez votre temps, suivez les explications que Dieu nous a mis à cœur pour vous ce matin. Eye miexɔ game eye miaxɔ. Nufiame alo nugɔmeɖeɖe yiwo Mawu tsɔ da ɖe míaƒe dzi dzi bena wòawɔ nyuie na mi. Nous avons parlé des conditions dans lesquelles le peuple devait rester pour cette célébration. Nous avons parlé des résultats après la célébration. Mais maintenant, après la célébration, Dieu donne une ordonnance de commémoration de cette fête-là à toutes les familles juives, de génération en génération. Eye míegblɔ nɔnɔme yi ke ye me ye woɖo la nɔ aɖu ɖeke ƒe Easter. Míegblɔ le yi woɖu nɔnɔ woɖu Easter vɔa le nu yiwo ne do tso mea mía míetɔ asi le woa dzi. Le ema megbea Mawu de gbe asi bena wòanye ɖoɖo eye gbeawo tso gbea woanɔ ɖo ŋku edzi ne woanɔ wɔe le ƒome sia ƒome me. Donc cette ordonnance se trouve au verset 14. Eye ɖeke ƒe gbedasia ele kpukpui wuienea me. C'était dans le respect de cette ordonnance que Jésus avait célébré sa dernière Pâque avec ses disciples. Le bubudede ɖeke ƒe gbedasia nua eye me ye Kristo ewɔ alo eɖu ɖeke ƒe Easter le zi mamlɛa kpakple yeƒe nusrɔ̃lawo. Donc c'est ça, c'est de cela que le passage que nous avons lu en début donc de ce message, Matthieu 26, 17 à 19 et 26 à 29, c'est de ça qu'il est question. Eye ɖeke ƒe nɔnɔmea eye míexlẽ le Mateo ƒe agbalẽ ta 26 kpukpui 96 sɔe ɖe 86 sɔe ɖe 96 eye kpukpui 26 sɔe ɖe kpukpui 26. Donc les disciples, dans leur esprit, comme cela se faisait dans la tradition juive, avaient préparé la fête selon la tradition de la Pâque juive. Eye Yuda nusrɔ̃lawo le Yudatɔwo ƒe kɔnunu me ye wodzra ɖeke ƒe Easter ɖo le. Mais au cours de cette dernière célébration, les données vont changer. Vɔ le Easter ƒe ɖuɖu zikpɔtea enɔnɔmewo la trɔ. Alléluia. Amen. La parole de Dieu nous dit dans Colossiens chapitre 2, le verset 7, que, au verset 17, Colossiens 2, verset 17, que tout ce qui s'est passé dans le Nouveau Testament était l'ombre de la réalité qui vient. Kolosetɔwo ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui 6 gblɔ bena enu yiwo katã dzɔ le nubabla xoxoa mea wonye vɔvɔli na nu yiwo ya dzɔ le nubabla yeyea me. Les dispositions dans lesquelles on célébrait la Pâque juive, les résultats après la célébration, tout cela était une ombre de la réalité qui vient en Jésus-Christ. Eye nɔnɔme yewo me wonɔ woɖu ɖeke ƒe Pâque Easter eye nu yiwo ne do tso Easter ƒe ɖuɖu me megbea wonye vɔvɔli na enu yiwo nava dzɔ le emegbe. Donc, au cours de cette dernière Pâque, la vérité a jailli. Eye le Easter ƒe ɖuɖu si kpɔtia nyateƒea eɖe ɖe go. Ce pourquoi Dieu avait institué la Pâque juive est apparu. Nu yi ta ye Mawu ɖo Yudatɔ ƒe Easter ɖuɖu ɖoa eɖe ɖe go. Au cours de cette célébration, Jésus dit que le pain de la Pâque, le pain sans levain que les disciples avaient préparé, Jésus l'identifie à son corps. Eye le ɖeke ƒe azã ya ƒe ɖuɖu mea Yesu Kristo etsɔ amɔ maʋamaʋã le sɔgba kple yeƒe ŋutilã. Ce corps sans péché, ŋutilã yi ke ye nuvɔ mele ŋuti o, qui va souffrir comme celui d'un agneau qu'on va immoler. Akpe fu abe ale yi ke ye anye alẽvi yi ke ye woawu nenema. Dans l'esprit des disciples, et ils vont se poser des questions. Mais c'est pas comme ça on fait. C'est pas comme ça on nous expliquait les choses. Mais que se passe-t-il? Le nusrɔ̃lawo ƒe tamea wola nɔ bubu wola nɔ gbɔgblɔ be menye aleke ye wowɔnɛ yɔ ɖe menye aleke ye woɖo la woɖo la nɔ yɔ ɖe nu kae dza dzɔ? Mais c'est lui le maître. Eye nye Aƒetɔa. Tout cela avait été institué dans la tradition juive, au niveau donc de la Pâque juive, pour préparer les Juifs, pour préparer l'humanité à accueillir la vérité qui vient en Jésus. Nu mawo katã woɖoe anyi le Yudatɔwo ƒe kɔnu bena ne woadzra nyateƒe eyi ke nava eye ne woaxɔe le Yesu me. Donc Jésus avait révélé que ce pain sans levain symbolisait son corps. Yesu Kristo na wonya be amawɔ maʋamaʋã ma enye yeƒe ŋutilã alo le ɖe yeƒe ŋutilã ɖe Son go. Corps sans péché qui va souffrir pour le péché de l'humanité. Yeƒe ŋutilã yi ke ye nu vɔ̃ mele ŋuti o ye akpe fu na xexea katã ta. Le vin de la Pâque qui symbolisait le sang des agneaux immolés en Égypte. Wɛn, Easter ƒe wɛ̃a enye elãwo ƒe ʋu yi ke ye wokɔ ɖi. Be dzesi. Be dzesi. Au cours de la première célébration, c'était du sang des agneaux, c'était avec du sang qu'on avait marqué les maisons au cours de la première célébration. Après la célébration, il y a eu une ordonnance de commémoration. Pendant les commémorations, on n'utilisait plus du sang d'agneau, mais on utilisait du vin qui symbolisait le sang des agneaux qui ont été immolés en Égypte en ce temps-là. Le zi gbãtɔ yi ke ye woɖu Easter, alẽvi ƒe ʋu yi wotsɔ si ɖe agbowo ŋuti. Vɔ nenye be woava nɔ ɖo ŋku edzi ne woanɔ ɖu ɖeke ƒe azã, megbanye alẽvi ƒe ʋu yi wokɔna ɖi o. Ekem ezu wɛn eye ye wozãna le ale dzesi ne alẽvi ƒe ʋua teƒe. Donc Jésus dit que ce vin qui symbolisait le sang des agneaux immolés représentait son sang. Yesu nɔ gblɔgblɔ bena ale wɛn ya yi ke ye ne ɖena alẽviwo ƒe ʋu alo nye dzesi na alẽviwo ƒe ʋua eye nye yeƒe eʋu. Ce vin était l'ombre du sang de Jésus qu'il va verser pour la rémission des péchés de l'humanité. Wɛn ma eye nye Kristo ƒe ʋu yi ke ye wodza kɔ ɖi hena ɖeɖekpɔkpɔ na xexea. D'après Matthieu 6, 26, 27. Le Mateo ƒe agbalẽ ta 26 kpukpui 26ea me. Donc maintenant, vous voyez bien le lien, n'est-ce pas, Miele kpɔ katsatsa zo alo entre la Pâque juive et la Pâque chrétienne. Le Yudatɔwo ƒe Easter gba kple Kristotɔ ƒe Easter ɖuɖu La dome. Pâque chrétienne inaugurée par Jésus. Kristotɔ ƒe Easter ƒe ɖuɖu yi ke ye Kristo eʋu enu. Par conséquent, Le ya ŋutia, celui qui croit que Jésus est le Fils de Dieu et le reçoit comme Seigneur et Sauveur personnel, celui-là a la vie marquée en esprit par le sang de Jésus. Wɔ be ame yi ne xɔ edzi se be Kristo enye Mawu ƒe vi eye wòxɔe ɖe yeƒe agbemea, yeƒe agbea wodoe dzesi kpakple Kristo ƒe ʋu le gbɔgbɔ me. Alléluia. Amen. Ceux qui parlent ou qui vendent du sang de Jésus, ils prennent du bissap ou un liquide coloré en rouge, et ils vendent aux gens comme le sang de Jésus, sont dans le mensonge. Eye ame yiwo taflatse wozãna bissap alo wosɔna esiwo wotsaka nɛ eye wònɔna abe eʋu nenema eye wogblɔna be Yesu ƒe ʋu ya, wole alakpa alo wole vodada me. Ils conduisent les gens vers l'idolâtrie parce que l'idolâtrie, c'est le fait de faire confiance à quelque chose de matériel au lieu de faire confiance à celui qui l'a créé. Wokplɔ amewo yina ɖe trɔ̃subɔsubɔ me elabe trɔ̃subɔsubɔa eye nye bena woa aɖo kakaɖedzi ɖe enu yi ke ye kpɔna, enu yi ke ye zena eye wokpɔna sɔwu enu yi ke ye womekpɔna o alo enu yi ke ye ne ƒo nuwo Qui nous katã ta. écoute ce matin Woyi ne le se et miaƒe qui ŋkɔ fait cette pratique, eye negale wò ou ɖoɖo ya à wɔ qui ma. On a vendu ces choses et tu en disposes à la maison, pendant que tu es en train de nous écouter, va chercher ces flacons de je ne sais quoi là et les jeter au nom de Jésus. Parce qu'en les gardant, tu es dans le péché. Eye wò ame yi ke nele se míaƒe ŋkɔ, eye wosa ɖeke ƒe eŋuiawo nɔ le atukpawo me le gowo me, eye nègbakpɔtɔ lé ɖe gbɔwò le aƒemea, ɖe mɔ bena nàvae sɔe, eye nàsɔe ƒu gbe, elabena nenye bena egakpɔtɔ le gbɔwò, eye nèle ŋutidɔ wɔma, nègbakpɔtɔ le nuvɔ̃ me. Ce qui nous sauve, ce qui nous protège, ce n'est pas le fait de mettre un liquide rouge sur mon front ou sur ma maison ou sur ma voiture. Non. C'est le fait d'accepter Jésus-Christ comme mon Seigneur et Sauveur personnel. Et dès que je l'accepte, en esprit, je suis marqué de son sang. E, menye be míatsɔ esi mawo asi ɖe míaƒe ŋgowo nu, asi ɖe míaƒe agbowo nu, asi ɖe míaƒe eŋuwo ŋuti be enye ametakpɔkpɔ ao. Zi ale yi ke ye mexɔ Yesu Kristo be enye Aƒetɔ kpakple Ɖela, ekem eŋua, yeƒe ŋua, edo dzesi nye luʋɔ, edo dzesi nye luʋɔ le gbɔgbɔ me yi ke ye awɔ ametakpɔkpɔ ƒe dɔ. Tout comme les maisons marquées du sang en Égypte étaient épargnées du jugement de Dieu, de même, celui qui a reçu Jésus, dont la vie est marquée en esprit par le sang de Jésus, celui-là ne passe plus devant le trône de Dieu, devant le trône de jugement de Dieu. Abe ale ke ye eŋua enye dzesi le Israelviwo ƒe agbowo nu le Egipte-nyigba dzi ke ye ʋɔnudɔdrɔ̃ megage ɖe woƒe agbe dzi oa, nenema ke ye ame yi ne xɔ Kristo dzi sea, Yesu ƒe ʋua, edo dzesi eƒe agbe be magba va ge ɖe ʋɔnudɔdrɔ̃ me le Mawu ƒe ŋkume o. Alléluia. Amen. C'est pourquoi il nous est dit dans Romains chapitre 1, chapitre 8, le verset 1, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Eya ŋuti wogblɔ le Romatɔwo ƒe agbalẽ etame nyi kpukpui gbã me be ʋɔnudɔdrɔ̃ alo fɔbubu aɖeke megale ne ame yiwo xɔ Kristo dzi se o. Parce que Jésus a déjà payé le prix. Elabe Yesu xe fe ɖe wo ta vɔ. Jésus a déjà payé le prix à la justice de Dieu. Yesu xe fe ɖe alo xe dzɔdzɔnyenye be fe ne Mawu ɖe wo ta. Alléluia. Amen. Non seulement le sang de Jésus apaise la colère de Dieu, mais il nous protège contre l'ennemi et nous donne la victoire sur lui. Eʋua menye ɖeɖe ko ye wòtsina Mawu ƒe dukɔ nu vɔa, enana ametakpɔkpɔ eye wònana dziɖuɖu na eye wònana mí dziɖuɖu ɖe futɔa dzi. Apocalypse chapitre 12, le verset 11. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ eta 12 kpukpui 11. Ce sang nous introduit dans la nouvelle alliance avec Dieu. Eʋu ya ekplɔna mí gena ɖe nublabla yeye me kpakple Mawu. Pourquoi Jésus lui-même l'a présenté comme le sang de l'alliance. Eya wɔe be Yesu ŋutɔ gblɔe bena enye nublabla ƒe ʋu. L'alliance, l'ancienne alliance a échoué parce que basée sur la loi, l'homme n'a pas la capacité de respecter la loi de Dieu, donc cette alliance a échoué. D'où la nécessité d'une nouvelle alliance inaugurée par Jésus, inaugurée par le sang de Jésus, qui est basée sur la grâce de Dieu. Eye míegblɔ bena nublabla xoxoa eda ƒu elabe wotui ɖe ese dzi eye nutete mele amegbetɔ si bena wòate ŋu azɔ ɖe esia dzi, wòate ŋu wɔ ɖe esia dzi o. Vɔ eya wɔe be ele be nublabla yeye ne wòava eye ɖeke ƒe nublabla ya wotui ɖe amenuveve dzi. Et la Pâque chrétienne n'est pas seulement fondée sur la mort de Jésus ou le remplacement de systèmes sacrificiels anciens, mais aussi elle est fondée sur la résurrection de Jésus-Christ. Ɖeke ƒe Pâque kristotɔwoa metɔ te ɖe ɖeɖe ko metɔ te ɖe Kristo ƒe ku ɖeɖe alo nu alo vɔsa ƒe ɖɔliɖɔli ɖeɖe dzi vɔa egba yi wu ema eye wòxɔ anyinɔ ɖe Kristo ƒe tsitretsitsi dzi. La résurrection de Jésus après sa mort à la croix va confirmer la validité de son sacrifice. Ye Kristo ƒe tsitretsitsi le tso eku Kristo ƒe tsitretsitsi tso eku mea ele ɖo kpe vɔsa yi ke ye wòwɔa dzi. C'est pourquoi l'apôtre Paul a dit aux Corinthiens. dans 1 Corinthiens 15, le verset 14, si Christ n'est pas ressuscité, alors notre prédication est vaine et votre foi aussi est vaine. Wɔ be Paulo na gblɔ le Korintotɔ ƒe agbalẽ eta Korintotɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 50 kpukpui 40 bena ne Kristo mefɔ ɖe tsitre oa ke míaƒe xɔse enye dzodzro. Si Christ n'est pas ressuscité, son sacrifice est vain. Ne Kristo mefɔ tso kukuawo dome oa yeƒe vɔsa enye dzodzro. Maintenant, il est ressuscité. Azɔ efɔ tsitre. Alléluia. Amen. Cela donne la validité à son sacrifice. Eye wònye enye kpeɖodzi eye wònye dzesi na yeƒe vɔsa yi ke wòwɔa. Si son sang te protège, tu es vraiment protégé. Ne yeƒe ʋu kpɔ tawòa ekem ne ɖo ametakpɔkpɔ nyuietɔ. Alléluia. Amen. Jésus est le seul prophète de l'histoire de l'humanité qui a donné sa vie pour le salut de l'homme. Yesu ɖeka kpoe nye nyagblɔɖila le xexea me eyi ke ye tsɔ yeƒe agbe na ɖe amegbetɔwo Le ta. Monde a connu beaucoup de prophètes. Xexeawo wokpɔ nyagblɔɖilawo Certains sɔgbɔ. Parmi eux ont fait des miracles étonnants. Eye le wo domea geɖewo wɔ nukunu gãwo. Mais personne parmi eux n'a donné sa vie pour l'humanité. Vɔ ɖeke mele wo dome tsɔ yeƒe agbe na ɖe xexea ta o. Personne parmi eux n'a donné sa vie pour ses adeptes. Ɖeke metsɔ yeƒe agbe na ne yeƒe adekplɔviwo ta o. Seul Jésus a donné sa vie pour l'humanité tout entière. Yesu ɖeka kpoe tsɔ yeƒe agbe na ne xexea C'est katã ta. Pourquoi il est le seul chemin qui mène à Dieu le Père. Wɔ be eye nye emɔ ɖeka yi ke na ge ɖe fofo la gbɔ. Alléluia. Amen. Quelqu'un a dit que la vie de l'être humain sur la terre se présente en deux tomes. Ame ɖe gblɔ bena amegbetɔ ƒe agbe le anyigba dzia ele akpa ve. Le premier tome est inauguré par la désobéissance de nos premiers parents, Adam et Ève. Eye ɖoƒe gbãtɔa enye dzesi na alo enye mía fofo Adam kple Eva ƒe tomaɖomaɖo ƒe ʋuʋu. Il est le récit de tout ce que nous étions en tant qu'enfants d'Adam. Eye wònye nuŋlɔŋlɔ alo dzesi alo míaƒe agbeme ƒe ŋutinya yi ke ye míexɔ tso Adam gbɔ. Il se caractérise par notre incapacité à obéir à la loi de Dieu. Eye enye eɖena fia be nutete mele mía si bena ne míaɖo to Mawu ƒe se o. Il nous obligeait à avoir recours au sacrifice d'animaux avant d'avoir pour un temps la paix avec Dieu. Eye wòzi na mía dzi bena míawɔ elã ƒe vɔsa na eyi kpoe ɖe ŋutifafa gba kple Mawu. Et la personne termine en disant, ce premier tome de notre vie s'est achevé avec la mort de Jésus-Christ sur la croix. Eye amea yi edzi wògblɔ bena míaƒe agbe ƒe ɖoƒe gbãtɔa ewu enu gba kple Kristo ƒe ku le atitsoga ŋuti. Ce premier tome commence avec la désobéissance de nos premiers parents, avec les conséquences, et prend fin avec la mort de Jésus-Christ sur la croix. Míaƒe agbe ƒe ŋutinya ɖoƒe gbãtɔa edze gɔme gba kple mía fofowo ƒe vodada gba kple eƒe metsonuwo va se ɖe Kristo ƒe kuku le atitsoga ŋuti. Le second tome commence avec la résurrection de Jésus. Eye agbea ƒe ɖoƒe vegoa edze gɔme gba kple Yesu Kristo ƒe fɔfɔ tso Ce kukuawo dome. Deuxième tome n'accepte pas de sacrifice d'animaux. Eye ɖeke ƒe agbe ƒe ɖoƒe vegoa egbe vɔsa elã ƒe vɔsa. Mais il renvoie au sacrifice de la croix et offre un accompagnement dans la grâce et dans l'amour de Dieu. Eye ɖeke ƒe agbe ƒe ɖoƒe ya vɔsawo katã woyina ɖe vɔsa yi ke Yesu Kristo wɔa le atitsoga dzi me eye wòle na mɔnukpɔkpɔ be amenuveve nasu mía si. Ce deuxième tome de la vie s'achèvera avec la deuxième venue de Jésus. Agbea vegoa ƒe ɖoƒe ƒe vɔvɔ ave me kpakple Kristo ƒe vava zi vegoa. Nous sommes maintenant dans le deuxième tome. Eye míele agbe ƒe ɖoƒe vegoa me. Le premier est complètement fermé. Eye tutu gbãtɔa wotui. Ceux qui continuent. de faire des sacrifices d'animaux, quelles que soient les raisons, attirent la colère de Dieu sur leur personne sans le savoir. Ame yiwo ne gakpɔtɔ le edzi yim le lãwo ƒe vɔsawo mea, wole hlẽ Mawu ƒe dziku va woƒe agbe dzi le manyamanya me. Parce qu'ils continuent de vivre comme s'ils étaient encore dans le deuxième tome. Eye Dans le premier, pardon. Wole agbe nɔm abe ale yi ke ye wokpɔtɔ alo wogbakpɔtɔ le agbe ƒe ɖoƒe tutugbã me nenema. Hébreux chapitre 10, le verset 4 dit: Il est impossible que le sang des taureaux et des boucs ôte les péchés. Hebretɔwo ƒe agbalẽ tamewo kpukpui ame enea gblɔ bena mate ŋu kpɔ me vava bena elãwo ƒe ʋu naɖe nu vɔ̃ tso. Alléluia. Amen. Le passage de la Pâque juive à la Pâque chrétienne nous enseigne que le sacrifice des animaux est banni. Le seul sacrifice qui soit valable aux yeux de Dieu aujourd'hui pour l'obtention du pardon de nos péchés, c'est le sacrifice de Jésus, c'est le sang versé par Jésus sur la croix de Golgotha. Nusɔsrɔ̃ ne míadzo le Judatɔ ƒe Easter age ɖe Kristotɔ ƒe Easter ele ɖe fia bena elãwo ƒe vɔsa wotɔe te eye vɔsa yi ne le egbe eye míaxɔe dzi sia eye nye Kristo ƒe vɔsa. Chers frères africains, chères sœurs africaines, chers parents africains, nous qui aimons bien les sacrifices des animaux, le Seigneur m'envoie nous dire ce matin que nous sommes dans le deuxième tome de la vie sur la terre. Et ce deuxième tome-là n'admet plus de sacrifices d'animaux. Eye ne mía Afrikatɔwo, Kristotɔ nyɔnu ŋutsu dzilawo, míame yiwo míelɔ̃na vɔsa ƒe wɔwɔa, Mawu dɔ mí be míagblɔ na mi bena Mawu megba le mɔ kpɔ bena ne míagba wɔ vɔsa yi ne le ɖe míaƒe agbe tutugbãtɔame ƒe nɔnɔ ŋuti dɔ wɔwɔ awo. La Pâque chrétienne inaugurée par Jésus nous invite à la repentance. Kristo ƒe vɔ Easter yi ke ye wòʋu enua, ele yɔyɔ wɔ na mí na dzimetɔtrɔ. Parce que Dieu a envoyé son Fils unique comme l'agneau qui a versé son sang pour tout le monde. Quiconque croit, quiconque reçoit Jésus est marqué de son sang en esprit. Elabe Mawu dɔ via akogo ɖo ɖa yi ne nye eƒe alẽvi eye wòkɔ eƒe ʋu ɖi bena ame ɖe kpekpe yi ne xɔe se, ame ɖe kpekpe yi ne tso eƒe agbe de eme ƒe asi mea, yeƒe agbea wotsɔ Kristo ƒe ʋua do dzesi. Celui qui n'accepte pas et continue de faire des sacrifices des animaux s'expose au jugement de Dieu à venir. Ame yi mexɔe dzi se o eye wògatsɔ eƒe agbe da ɖi na vɔsawo ƒe wɔwɔa, ele tɔ te kpɔ alo ele xlẽ Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ va eya amea ƒe Sa agbe vie dzi. N'est pas protégée. Yeƒe agbea ametakpɔkpɔ mele Il nɛ o. est en proie aux agressions du diable et de ses démons. Ele na elã wɔadã abosaŋu ƒe ŋusẽ bena wòagblẽ le ŋuti. Il est ouvert à toute forme de possession et à toute forme d'attaque de la part de l'ennemi. Eye agbo ʋu le ŋuti bena tsitretsitsi ɖe kpekpe alo abosaŋu ƒe dɔwɔna ɖe kpekpe wòagblẽ le eya amea ƒe agbe ŋuti. Et la parole de Dieu dit qu'une telle personne qui n'a pas reçu Jésus, s'il finit son séjour sur la terre ici, passera l'éternité dans la souffrance. Eye Biblia gblɔ be ame ɖe yi ke ye mexɔ Kristo dzi se o eye nenye be ewu yeƒe agbea nu alea, ekem yeƒe agbe yi ke ne wòa akpɔ me vava anɔ anyi le ayaɖuɖu alo zomavɔ Par me. contre, celui qui donne sa vie à Jésus, qui reconnaît la valeur du sacrifice que Jésus a fait, celui-là est passé de la mort à la vie. Vɔ ame yi ne tsɔ eƒe agbe na Kristo eye wòxɔ vɔsa yi ke Kristo wɔ dzi sia, ekem etso ege ɖe agbe me, ege ɖe agbe mavɔ me. Le sang de Jésus le préserve du jugement à venir. Eye Yesu ƒe ʋua akpɔe ta le ʋɔnudɔdrɔ̃ yi ke akpɔ me vava le megbe. Le sang de Jésus lui donne la victoire sur l'ennemi. Yesu ƒe ʋua. Ele nɛ dziɖuɖu le fotoa dzi. Et il passera l'éternité avec Dieu. Eye wòanɔ agbe kpakple Mawu mavɔmavɔ me. Voilà ce que le passage de la Pâque juive à la Pâque chrétienne inaugurée par le Christ nous enseigne. Eye nusɔsrɔ̃ alo nufiamenya yi ke ye míate ŋu kpɔ le ne woadzo le Yudatɔ ƒe Easter ava ge ɖe Kristotɔ ƒe Easter yi ke ye Kristo ʋu nu le mea eyawoe ma. Pour notre pardon, notre sécurité et notre salut, il n'y a pas autre sacrifice que celui de Jésus. Ne míaƒe tsɔtsɔke, ne míaƒe ametakpɔkpɔ, vɔsa ɖeke meli tsɔ wu Kristo be vɔsa o. Donc la Pâque chrétienne nous invite à la conversion, nous invite à la repentance. Kristotɔwo ƒe Easter le yɔyɔ wɔm na mí na dzimetrɔtrɔ. Dieu nous donne l'opportunité encore aujourd'hui de nous tourner vers lui pour avoir la vie. Mawu gale na mí mɔnukpɔkpɔ mí egbea be mía ate ŋu atrɔ ava eya mea Si gbɔ. nous reconnaissons humblement notre besoin de salut, notre besoin de pardon, notre besoin de délivrance, le message de la Pâque nous enseigne que Dieu est disposé en Jésus-Christ à nous l'offrir. Ne míegba doe dzesi alo míekpɔe be enye hiahiã na mí na ɖeɖekpɔkpɔ, enye hiahiã na mí na nuvɔ̃ ƒe tsɔtsɔke, enye hiahiã na mí na ametakpɔkpɔa, Mawu gba le gbesɔsɔ be yeawɔe na mí to Kristo me. Chers frères et sœurs, je voudrais vraiment nous inviter tous, ceux qui n'ont pas encore donné leur vie à Jésus, c'est le moment. Juste après avoir écouté ce message, tu peux te mettre à genoux quelque part, dans ta chambre, dans ton salon, et prier. Prier, c'est parler avec Dieu. Dire au Seigneur que tu avais agi dans l'ignorance en faisant des sacrifices d'animaux, en faisant toutes sortes de sacrifices, que tu ne savais pas que Jésus avait tout fait déjà pour toi. Et lui dire qu'aujourd'hui, tu ouvres la porte de ton cœur et tu l'invites à rentrer dans ta vie et pour faire de toi son enfant. Nenye bena nese mawunya ya eye mekpɔ tso agbewo na Kristo wa xɔwo me nelea, ele bena nɔ anyi ɖe klo dzi eye naƒo nuƒo na Mawu eye nagblɔ nɛ bena yemenya o eye yegba nɔ vɔsawo wɔwɔwo me, yegba kɔ ʋuwo ɖi vɔa yedzi be yeatsɔ yeƒe agbe nɛ azɔ bena wòanye yeƒe aƒetɔ kpakple yeƒe ɖela. Toi qui avais confessé Jésus, mais qui a été manipulé, et tu as acheté des flacons du sang de Jésus, soi-disant sang de Jésus. Je voudrais que toi aussi tu te mettes à genoux ce matin et que tu te demandes pardon au Seigneur et après tu jettes ce flacon. Et ces endroits-là, ces lieux de culte où on vous vend ces genres de choses, c'est des gens qui ne connaissent pas encore le Seigneur. Je ne vous conseille pas d'aller adorer dans ces lieux-là. Nenye be wò ya nètrɔ dzime vɔ eye wova ble wò eye wova sa ɖeke ƒe eʋu yawo ne nèƒle eye nèxɔ da ɖe aƒewò mea, míedo ŋusẽ bena na aʋu wo me natsɔ wo tsɔ ƒu gbe eye afi yiwo mieyina, subɔsubɔ ƒe yiwo mieyina eye wowɔ sana nu yawo tɔgbe ne mia, taflatse womekpɔ dzesi Mawu o eye wɔe bena míedo mi ŋusẽ be miegba yi subɔsubɔ mɔ teƒe Même ke o. si la vente de ces choses-là est précédée de soi-disant miracles, n'y allez pas. Dieu n'est pas là-bas. Ne gbanye be ɖeke ƒe enusasa eʋu yawo ƒe sasa nukunu ye de megbe ne mia ŋutɔ mi gba kpɔ tsã migba yi o elabe Mawu mele teƒe ma o. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔa neyra mi. Le Seigneur Jésus a tout accompli pour notre salut. Aƒetɔa wu nuwo katã nu na míaƒe Faisons-lui ɖeɖekpɔkpɔ. confiance. Míaka ɖe eya dzi. Donnons-lui notre cœur. Míatsɔ míaƒe dzi nɛ. Et il nous gardera sur le chemin. Eye akpɔ mía ta le mɔa Il nous dzi. conduira vers notre cité céleste. Akplɔ mi ɖe míaƒe dziƒo Que le Seigneur vous bénisse. nɔƒe. Mawu neyra mi. Bonne fête de Pâques à tous. Azã nyuie na mia dome ame sia ame. Amen. Amen. Amen.